sebab-sebabnya pas. Memang ini sebab sujud sahwi. Maka disunahkan untuk sujud sahwi bagi imam dan wong yang salat dewean. Kalau makmum wajib mengikuti. Tidak sujud sahwi, makmum boleh sujud sahwi, boleh juga tidak sujud sahwi. Kalau makmumnya sujud sahwi, itu sujud makmum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya sudah, berarti assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada lagi? Wallahu ta'ala alam. Ada lagi? Ada. Ya. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Mudah-mudahan sedikit ilman wasi'an wa na'udzubika min ilmin la yanfa', min qalbin la yakhsha, min du'an la yasma', min 'ainin la tadma'. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.